See fish wey person buy for 500,000 naira for Abuja, Nigeria. And some people for Nigeria there dey queue up for ordinary bread. I post that video to this my YouTube. If you go watch am, make you see the way people dey queue up for bread. And for the same country, person dey buy fish for 500,000 naira. Feed the body that make the money, according to the person wey dey prepare this fish. Na so he talk. He say na him boss, na him wan go deliver this fish to. I no dey spoil the guy business o. If I get this kind business, I go thank my God well well. My guy, na better business na you get. Abeg, use hand take hold am well well. Imagine me dey do fish business and I go dey sell am give my customer. 500,000 naira for fish. Look the fish wey person buy for 500,000 naira. Make I leave you, make you hear from the guy wey dey prepare the fish. Enjoy the video. All right, Abuja, it's about time to deliver the 500K fish to my boss. Look at the big platter we're going to put this fish there, you know. You see? Feed the body that works the money. No hate. Oh, more. Man. Oh. Feed the body that works the money. 500K. Let's go. Put it here, man. Bring me chips, bring me chips, bring me chips, bring me chips. Bring me chips. Whoa. À la santé. Yeah, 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 yeah. À la santé. À la santé, yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. You see that? Feed the body that works the money. Abeg, help us share this video and let us know wetin you think for wetin your eye see for this video. Go to comment section, make you put your own. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.